Canolfan gneifio Meirion yn y lleoliad ac mae'r her yn cynyddu fan hyn rwan. Da ni'n canolbwyntio rwan ar rown derfynol i benderfynu pwy fydd pencampwr cneifio Cymru. Ar un mae Gareth Daniel, ar ddau mae Richard Jones, ar dri mae Ian Jones, ar bedwar Gwion Lloyd Evans, ar bimp i frawd o Gareth Lloyd Evans, ac yn y pendraw na Alun Lloyd Jones o Langollen. Yr her wedi cynyddu y tro yma wrth gwrs hefyd. 20 oed mae hynny'n golygu yn ogystal â perfformio'n gyflym ac yn destlys. Mae stamina yn dod i mewn i'r peth, a yn ogystal â stamina hefyd mae angen canolbwyntio mwy eithriadol ar y pwynt yma. A cyn bydd na ganlyniad, da ni hefyd yn mynd i fod yn siŵr y bydd na ferniadu hallt i lawr yn y gwylod na yn y corlanau, ac felly pidiwch chymryd gormod o'r neges o pwy sy'n gorffen gyflyma ar y pwynt yma. Mi welson ni Richard Jones, un oen ar i'w holi allan y ffrainc ac yn dal yn dod yn fuddigol. Be amdani fan hyn felly? Dyma ni Gwion Lloyd Evans i mewn â fo ar gyfer yr oen nesaf. Mae o a'i frawd Gareth Lloyd Evans allan efo 16 ar hyn o bryd, ond dyma'r dyn sydd yn perfformio fan hyn ydy Ian Jones o 100 House jyst lawr y ffordd o fan hyn, a mae o wedi coeddi. Dyma'i flwyddyn olaf o gystadlu ar y safon yma, felly mae o eisiau mynd allan a gwneud argraff, ond mae o wedi pechu dipyn yn ôl i barc bwrdd o ar 33, felly wrth i ochr dyma ni Alun Lloyd Jones yn hedfan yma hyn. Alun Lloyd Jones wedi mireinio i grefft dros y blynyddoedd ac wedi dod allan yn un o berfformwyr cneifwyr gorau Cymru. Tra fod Gareth Daniel yn ôl ar ôl anaf ac yn perfformio'n arbennig o dda hefyd ar y stonddi rhif 1. Dyma fo'n wrth eto lawr yr goes ola na rwan, yr ochr arian, yr ochr sy'n talu gyflog o Gwion ydi hwn, Gwion Evans, ond nôl â ni at Ian Jones, y fan hyn sydd yn hedfan mynd lawr ochr 17 oen sydd gen fo allan ar un o bryd, ar un y fan hyn 17 oen allan gen Gareth Daniel hefyd. Dwi'n mor falch o weld y bachgen yma nôl, y bachgen yma o Gyffiniau Machynlleth, Gareth Brawd, Gwion ydi hwn, lawr ar oen nesaf yma i Gareth. Mae gen fo ddwy ar ôl yn y gorlan, neu oen 19 i lawr allan gen fo, ac wedyn Alun Lloyd Jones ydi ochr o. Dyma ni Gwion yn ôl i mewn rwan ar gyfer oen 18, dyma ni lawr a ni gwaredydd glan bol na Alun Lloyd Jones wedi mewn ar gyfer 19 hefyd. 2 oen ar ôl gen nhw gyd yn y gorlan ebyn hyn. Be sy'n mynd i ddigwydd lawr yr hes yma? Mae'n dyged bennol rwan, achos pwy bynnag sydd yn ennill fan hyn yn ennill y bencampwriaeth Cymraeg na. Maen nhw'n ennill aelodaeth i garfan Cymru i herio Seland Newydd yn nes ymlaen yn y prawf mawr na. Dyma ni'r bachgen mae Ian Jones ydi hwn, da ni falch iawn ei weld o'n perfformio mor dda, achos dyma i flwyddyn olaf o fel o'n i'n sôn yn gynnau fach, a Godfrey Potent yn y beirniad yn cadw'r llygad barcud arno fo, lawr a oen Gwion Lloyd Evans unwaith eto, 19 allan gen fo erbyn hyn. Ian Jones yn chydig bach ar ei olo erbyn hyn ar y dyri, oen 19 i lawr gen o fynta rwan, fawr iawn i ddewis rhwng y bechgyn yma rwan. Mae'r cyflymdra'n eithriadol, 12 munud, 23 eiliad ar y cloc ar hyn o bryd. Byddan nhw'n gorffen yn gynt a chwarter awr i gneifio 20 oen. Mae hwnna'n eithriadol o amser chwarae teg. Gareth Daniel ar oen 19 rwan lawr yn tanseilio fanna. Richard Jones ar ochr, chydig bach ar ei holi, ond mae Gwion Lloyd Evans allan rwan efo, na Gareth ydi hwn, Gareth o Evans allan ar oen 20 gyda fo, fo sydd ar y blaen, fo sydd wedi gorffen yn gyntaf, a mae barc bwrdd o'n uchel iawn, felly pidiwch yn cymryd gormod o'r ffaith fydd o'n gorffen yn gyntaf os dwi'n gywir. Mewn ag Ian Jones, mewn ag Gwion Lloyd Evans yn y trach, ond dyma ni unwaith eto golwg y fan hyn ar y ystodiau hirio na gan Gareth Lloyd Evans. Lle mae Ian Jones? Come on, Ian Jones! Ymddeoliad yn ffordd iawn gyda ti, dyma fo, i'r dim y diwetha allan gyda fo, ond mae Gareth Lloyd Evans allan yn barod efo dwytha hefyd, a Gwion Lloyd Evans, mae'r music yn cynyddu, ond Gareth Lloyd Evans sydd yn gwblhau'r das gynta, a'i fo fydd yn ennill, gawn ni weld.